1, 2, 3, 4. Millal sa pildi valima? Saapad. Teeme tigu? Jah, teeme tigu. Tigu. No nii, mis värvi on number 1? Number 1 on oranj. Oranj, otsime number 1, oranj. Veel on number 1? Jaa, oranj. Mis värvi on number 2? 2 on roheline. Roheline, kus on number 2? Number 2 on siin. Siin, jaa. Ja see on roheline. Oi, sorry. Roheline, jah. Mis värvi on number 3? 3 on punane. Jaa, punane. Kus läheb punane? Läheb sinna, jah, sest seal oli number 3. Mis värvi number 4 on? Kullane. Kullane, jaa. Väga tubli. Mis värvi on number 5? Mis on sinine? Sinine. Teeme taeva siniseks. Taevas läks nüüd siniseks. Ja mis värvi on number 6? Mis värvi on number 6? Roheline. Roheline oli, jaa. Tubli. Taadagi nisa. Jah, on väga ilus tigu. Jee. Oh, see tümpel. Seda seda. Oi, ilus. See on printsessi kroon. Mhm. No nii, mis pildi me nüüd võtame? Teeme... Muna! Oh, muna, aga kus oli muna? See? Nadande, sõja! No see on muna, mis värvi on number 1? Number 1. Number 1 on jälle oranj. Amazing! Ja number 2, mis värvi on number 2? 2 on kannane, mina ütlen, et haps. Haps ja haps. No nii, aga meil on veel üks number 2 kuskil. Otsige kõik, kus on number 2? Otsige, siin tublid! Ja number 3 on roheline. Rohelist värvi on number 3. Jee! Number 4. Mis värvi on number 4? Lilla. Lilla on number 4. Seal on 4. Otsige, kus on veel 4? Siin on 4 tublid. Ja kus on number 5? See on roosa. Roosa. Ja kus on number 5? Tubli. Aga siin on veel kuskil on 5. Otsige number 5. Tubli. Ja kus on veel number 5? Oi, kui tubli. Ja viimane värv on... 6 on number ja sinine. Jee! Suure parane. On ilus. Ja. Oi, see on nii ilus. Kas värvime veel midagi? Oo, palju õnne. Olite nii tublid. Palju õnne. Mis me veel värvime? Pakki. Värvime... Apamba. Vihmavari. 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 See on vihmavari. Vihmavari. Mis värvi on number 1? Number 1 on roheline. Jah. Ohoo, roheline number 1. Mis värvi on number 2? Lilla. See on lilla. Näete, number 2 on lilla. Mis värvi on number 3? Number 3 hall. Hall, hall, hall. Siin on hall. See värv on hall. Hall, hall, hall. No otsi, kus on hall. Otsi ka kõik, kus on... Seal on number 3. See, mis värv see on? Sinine. Sinine, sinine, sinine. Sinine on number 4. Sinine. Siin on. Oi, kui palju number 4 meil on. Oi, kui tin, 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 tin. Kuskil on veel üks number 4. Otsige, see on number 4. Mis värvi on number 5? Viis on punane. Punane, tubli. Ja mis värvi on number 6? Number 6 on punane. Tubli, punane. No küll teie olete ikka tubli. Jee. Oo, palju õnne. Tubli töö. Olete väga tublid. Proovime nüüd midagi muud. Nii, joonista sina nüüd minule midagi. Joonista näpuga. Oo, mis sa joonistad mulle? Mis see on? Te vahetame värvi ka. Vau, wow, punane on nüüd. See on punasega. Teine oli roheline. Oi, kui ilus punane kala. Paneme kollast ka natukene. Tee kollasega ka. See on kollane. Nüüd on kollane. Nii, kustutame siit natukene. Kustutame ära ja teeme uuesti. Kas see on ilus neoon värv? Meeldib. Minule ka meeldib nii väga. Vaadake, kuidas ma kõik ära kustutan. Ja läkski ära ei ole. Mis ma joonistan nüüd? Ma võtan sinine ja joonistan kõrvad. See on sinine värv. Mis ma joonistan? Mis on? See on sinine. See on sinine muumu. Sinine muumu. Muu teeb muumu. Muumu teeb muu. Tal on saba. Sabaga ta lööb kärksed ära. Ja paneb pim, pim ja kärksed lähevad ära. Ja muu, mm, uu, uu. Muu. Jaa. Muu võtab siia kapsa taaga. Jah. Vaata nüüd. Oh no, kui ta kadus? Oh no. Midagi on kadunud. Oh, mu pilt läheb ära.
kus ta läheb? Ma kustutan ära ja ma kirjutan ühe tähe siia ja teie kõik arvake ära, mis täht see on. Vaadake, ma teen ilusti puhtaks. Ma võtan punane värv ja kirjutan ühe tähe siia. Öelge, mis täht see on. Auto. See on nagu auto. Vaadake, ma tegin auto siia. Auto. Auto. Jee. Banani. Oi, sa tahad B ka või? Ma teen siia väike B. See on B. B, B, banaan. Ma arvan banaaniga. Sa tahad imeti banaani, aga banaan on ju kollane. Ma pean banaani kollaseks tegema. Näe, nüüd on banaan. Palun, su banaan. Ja tänaseks aitab. Tšau! Tšau, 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 tš